obokoreriane na serikali ya kaunti ya Nyamira nigo bono kuboria kwa ruru gochase abana bodaboda we kwene kyabunangwa kana bare ebango yabo asenchira igwenerete ukona sege ikare kenyara ko bekoreta babwatani be sector ya bodaboda nabo igoboteneri we kaunti ya Nyamira kurwase wizara yo basombi ise ya omuwaziri Jones Omwenga diganyare ko bagakurie iranga ebangira nyare ko bagigosangirirwa kurwase sector eyo ya bodaboda nigira chikobe kwene kyabuna nyare ko begikirania amagendro agati ya bubwagachi wechipara murikiri kurwase kaunti ya Nyamira Paul Kapokara no roboti urwase wime nigi kare kanene ekyo kenyara ko bagego korekana rituko rya rero ekyo kyababwatani abanyekero gukurwase stage ime ya sub county ya Masaba North ekyo kyarawa amona Dominic Babu uyo otonete kerogo kyobo president bwe county ya Nyamira wana mangana yebangu mnandwe sector ya bodaboda na indunto wane binte county era tokorere nigo boigo ababwatani banda abo batonete kerogo kibanyara ko bagwikina sajaiga asebali masiasa na kugania abana bodaboda bagago chora umurai mudanyara ko bagakuba konya kubaigirira amagani abo ya bodaboda no kugirasi bakasi to mo ikiguru kwa county ya twali ro batakero montagarade atake nigi karabego geikira no mo nabo bisa kurwase serikali ya county ya Nyamira bakurawa amo na Kennedy Ankwenyi uyuru mwaziri uteneta bakulimire mukurwase county ya Nyamira Jones Omwenga uyuru mwaziri bobo somi na bego nechibara abwaso mo bagende ko bagusigita abana bodaboda bagagwa kane bango bunenchire ya muyo kogandirie county ya Nyamira twatware gikaro twegwaranire banchire bono ngwa kana bari bango togote babuna akane bango tuchenke Nyamira auna otorengare tukobwatira namo twabate bikibese kibaho kigwakana ikitiro tumeka serikali ikiwo tumeka development ndobaro siri kipara ndobaro siri kishit naende kipura yuti batu bara samangana development ntukaransamu bate abanchiri kida twachikora igwege ntekane twigwana na kibese kibaho kigwakana iko kigo tumeka asamaendero oka ndiyo tumeka serikali ndusobokana salaries nyinaboni go banyara ko bakonyorari bagaria bene kunyara ko bagosemigo kurwa sababu hatani abo bokubosirania abo asobo mo bawatebiri ubuya bokubosirania igentokira abakonya samatuko ari bosyo kwa sema nibuna batu ale kalita yogo save ageko gara kinga kijo wati kingu cyo gukora igasi ngabase bukibesa tubuje wekenga kiri barosire abakonya kibesi cyabakonyi ingana abanyara ko babako kerega tiaba tindia bega bana bodaboda asibalire iranga kunyara ko bakuwatrana amo nabagendi bande kunyara ko bagwakane bango bunenjire ya meyogo kinya county jiga ya Nyamira na bere ngo Rwanda mangana yesigiye bango abantu bane mbare baguca weti propaganda atina yatugenderi tukole atanga tina bachamani bonsi pi baka abane baru sub county mbali kenege otwairo is about the negotiation about of our future natoragende mune sector ya bodaboda because bangega rotorajikoru neto konye mnantu bodaboda esemo yechipara abane ndobwati office wikaransa fute bange yajagere ko rweu we talk nande kero kurwe bango wikero mugabana kumusabege entere rais ko gwaliyo tarikoru nanyirabo niko bigo banyare ko bagosemigwa batkunyara ko bagotwara chimbo chingia egento kiragende ko bagekora isiri tari abo bunabana bodaboda zile companies ukitoka hapa muandike chini waende nazo so that as you go on, you about your business activities in your daily life, you stick to those core values. Maisha yako yatafanya nini? Itabadilika na utakuwa mtu wa maana. Nogo semere gwitu na bono chibara nchi kunyara kabachikora isiwa ase county ya Nyamira chingaki abana bodaboda bega sobomo banchani kunyara kabagwakana ebango gochase serikali ya county ya Nyamira bia mono aso toyereri ase bange tu abwana tu wakana kutoyereri gochase je na musaba abana bodaboda bose ba musaba note tuiwereri chikeri na ndikokore igasi asobomo ginko reporter ya egetasini kya obwanchete kya Ndizi TV kurugigase county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara